Че ты курица ужасная. Себя посмотри на Давай успокойся, блин. Чего? Да, смотри, ужас, какой-то злобный маньяк. Та-дам! Там-там-там-там! Наконец-то, дуҫтар, мин алдым яңы табалар для блинов. Мына ҡарағыҙ, дуҫтар. Хәҙер будем тестировать. Алар, потому что ике разный фирманыҡы. Был мына Кухмараныҡы. Ныҡ ауыр ғына, кстати. Вообще хәтәр ауыр ғына. А был еңелерәк, был какой-то бер Восток стиль. Буду делать очень тонкие блинчики. Бына дүрт күкәй һалдым да. Бер хәтәр. Хәҙер һалам һөт. И, кстати, минең содам бөткән. Я на разрыхлителе сегодня буду делать. Посмотрим, как получится на разрыхлителе. На этот раз, по просьбе подписчиков, я муку просеиваю. А то постоянно меня это: «Почему не просеиваете муку?» Потому что лень, дуҫтар, если честно говорить. Мына Доктор Өткер тигәнде һалабыҙ нигә? Онға прямо. Надеюсь, вкусный получится. Потому что обычно я всегда с содой делала. И прямо он менән бергә ошонда просею. Бисмиллахиррахманиррахим, тәмле булһын, мин ашарға ятам. Бисмиллахиррахманиррахим, тәмле булһын, Миләүшәнең ауыҙына төшһөн. Ҡарағыҙ әле, ҡарағыҙ әле. Эй, надоел быма 5 сәғәт, блин. Тегеләй шәберәк. Я по просьбе подписчиков. Ана, блин, давно иләп һалғандар, блин. Нимәкәй, думаешь, иләмәйенсә һатырға булғандар, что ли? Всяко иләгәндәр. Я так думаю. Вот. Ышанмағыҙ, Миләүшә апайҙың историяларына, Все называют пожалуйста. Меня врунишкой. Я самый заслуженный врунишка Республики Башкортостан. Хотите, еще кое-что расскажу? Короче, Миләүшә апа сегодня дегустирует новую табаларҙы. Вот, она упаковкаларын уларҙы алды ла, даже не помыла и начала блины, короче, готовить. Вот им поливщик, блин. Мин һөрттөм дә ул. Таҙа сепрәк менән, так что ничего страшного. Ул сепрәк менән ул еще иҙәнде һөртә, между прочим. Ты зачем меня палишь, Зарина? Зря я тебя обратно взяла. Моңлы чишмә уяна кич. Гөл бакчасын йөгереп чыга, кем моңлана, күренми һич. Яшьлеген чишмәләре еракта, халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул, югалмас чишмәләр. Яшьлеген чишмәләре еракта, халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә. Еще аяғы менән ҡарағыҙ, потом шул сепрәк менән иҙән. Этот сепрәк предназначен для еда, между прочим. Мына өҫтәлдеке. И она их постоянно путает. Ай-яй-яй. Это ты путаешь, а не я, блин. Этот блин только что упал, и обратно положила. Минең башы, блин, манда. Так, бисмиллахиррахманиррахим. Что-то у меня блины толстые получились, дуҫтар. И первый блин получился очень толстым. И нифига ла не некрасивым. Мына ҡарағыҙ, ныҡ һимеҙ булған. Ашап ҡарайыҡ әле. Только что иҙәндә ятты ла. Ай, блин, я забыл. Минең иҙәнем һинең өҫтәлеңә ҡарағанда ла таҙараҡ. Поэтому она одной и той же тряпкой вытирает и пол, и стол. Өләсәйем шәнче торайым. Альберт ағай, һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Салат. ППшный? ППшный, әй. Мин не ППшный ҡоймаҡ эшләйем, а был ППшный салат. В итоге салат кушает Миләүшә апай, Альберт ағай блины кушает. Вкусный сыр. Сулунгини, ППшный. Еще одна тайна Миләүшә апай. Она просто все на камеру показывает, то, что сама делает. На самом деле все делает Альберт ағай. Әй. Он и блины готовит, и в шахматы играть Здорово. Успевает. Ай. Все одновременно. Мына малай бармы? Все на нем одном держится. Вот. А. Ҡара! А тегеһе бешмәй ҡалған. Ты чё, ҡара ҡаһынды ат башындай итеп һалған, аптырап бараһың әллә, ты чё? Оста, нет такой. Нет, такой блин не пойдет, аптырап. Бөтәһең. Аның эсе бешмәй. Астағфирулла. Нәҙек кенә итеп кеше эшләй. Вот это да, попросила называется. Пока в туалет пошла. Вот это да, блин. Ҡара әле, міне ҡалын эшләгән. Офигеть, блин. По дороге на село, от дороги к городу, на душе так весело и так легко. Деньги есть, Уфа гуляем, деньга нет, Чишма сидим, без причин не бухаем, на ногах всегда стоим. Деньги есть, Чишма гуляем, деньга нет, Чишма сидим. И девчонок привлекаем, все, что можем, отдадим. Итак, был батл между Кухмарой и Восток Стиль. Выиграла Кухмара, дуҫтар. Второе место Восток Стильға. Не очень-то. Ну, нормально, нормально. Хороший товар, между прочим. Насар тип әйтә алмайым. Но Кухмара обалденные блинчики получились. Прям такие ажурные, красивые и быстро выпекались, да? И вот, дуҫтар, наш завтрак готов. У нас сегодня на завтрак блины. Бына ҡарағыҙ, нисек майы, бына ҡарағыҙ. Майы весь ирегән ята ошолай. Хәтәр ныҡ тәмле ҡоймаҡ булырға тейеш. Хәтәр тәмле. Түле торҙоҡ. Блин, сусҡа һымаҡ. Весь ҡоймаҡтың майы аҡҡан. Өпөр яңы футболкаға, представляете ме? Фейри май, короче, йыуам да шайтып. Ну как так? И нормально сепрак. Блин, кеше точно мине сусҡа тип уйлай инде, блин. Ну, май аҡҡас, ҡутараһына май һалағыҙ ҡоймаҡҡа. Все чисто. Даже незаметно. Даже честное слово. незаметно, ни одного пятнышка. Лайфхак, дуҫтар. Фейри менән эшләгеҙ. Вот и все, күрҙегеҙме? Итак, я пошла на проверку. Короче, башыма яулыҡ ябынған. Өҫтөмә куртка кейгәнем, йылы зимний. Аяғыма кейгәнем валенки. Ә бында бер нәмә лә кеймәгәнем, прикиньте. Даже колготки юҡ. Но мне не холодно. Я вообще люблю ходить босиком. Когда мин босиком йөрөйөм, вот, связь устанавливается с полом. Яратмайым мин носки. Вообще терпеть не могу. Колготки особенно. А, ошо участокты ала алмай хәлебеҙ бөттө. Хужаһын белмәйбеҙ. Где я вайны снимаю. Ошоно һатып алып өй төҙөгө килә. Короче, бында участоктарҙың хаҡтары, дуҫтар, капец бешеный. За 3 миллиона продают. Представляете мы? 3 миллиона участок. Голый. 10 соток. Прикиньте, 3 миллионға ер алаһың. Шунан һуң еще өйгә 4 миллион тығаһың. Это же вообще капец. Здравствуйте, дорогие строители. Как ваши дела? Ух ты! Был өйҙө ни танырлыҡ түгел дә. Офигеть! Какое преображение за неделю, дуҫтар! Офигеть, как красиво! Вообще другой вид! Хәҙер мин һеҙгә, дуҫтар, эшләйем рум-тур по нашему новому дому. Итак, дуҫтар, это наша входная группа. Бында ҡалдырҙыҡ урын, бына ошонда для встроенных шкафов. Еще один коридорчик. Бында спальня, бойлерная, зал, совмещенный с кухней. Новый проект. Кухня-гостиная. Бына ошонда буласаҡ кухонный гарнитур. Тегендә терраса. Бында бына ни инде гостиная типа. Китәбеҙ, дуҫтар, был яҡҡа. Бында бына спальня, бында туалет. Вот, ҙур ғына. Еще один коридорчик. Бында еще один туалет с душевой бында. Еще одна спальня. Блин, вообще матур, дуҫтар. Яҡты, аппаҡ өй, аппаҡ ишектәр менән, аппаҡ потолок һәм аппаҡ ламинат менән. Просто не дом, а мечта. Ысында. Расскажите нам про двери, господин Дон Альберто. Ишектәрҙән Леруаҙан алдыҡ беренсе тапҡыр. Ага, беренсе тапҡыр, кстати. Беҙ элек гел, дуҫтар, СССРҙан ала торғайныҡ. Очень хорошие ишеки. Комплекты 10 мең. Мгм. Уже со встроенным, кстати, замком. Мин әйттем бит теге ваҡыт. Представляете ме? Шулай Леруала һатыла ишектәр. Бына весь телескопы весь. Мгм. Качественный же ишектәр. Качественный, ну качественный ишек. Ауыр, кстати, ул. прикиньте, СССРҙан алған ишектәр беҙҙең өйҙәге еңелерәк намного. Все белое-белое. Все очень красивое. Просто обалдеть. Совсем другой вид бит, ә? Круто вообще. Әллә күсәйекме бында, Альберт? Юҡ. Ну чё? Ой, еще. Ну зато это новый проект. Мин әйтәм, күсәйекме әллә бында? Һин күс давай. Не. Мин унда бер диван килтереп ҡуям да я. Все, дом готов. Можете Покупайте, покупать. покупайте. Покупайте. Беҙгә күрше булабыҙ. Качественно эшләнгән. Йылы өй, йылы. Кстати, если кем ала, мы можем еще кухонный гарнитур туда поставить. Да, еще есть возможность Беҙҙеке һымаҡ прямо даже. Один в один Один в один можем поставить. И вот так вот кухонный качественный, гарнитур. белый-белый. Ой, Алла икәүләп тороп һөйләй. Все, давай ҡайттыҡ. Өйҙө маҡтаныҡ булды. Даже, дуҫтар, бына коврик һалып ҡуйҙыҡ. Подарок. Иҫке ковриктымы? Спасибо, Альберт. Ай, блин. Альфир, Альфир, ҙур рәхмәт за работу. Молодец та. И яратам ошо Альфирҙы. Вообще Альберттың бөтөн братишкалары ныҡ трудолюбивыйҙар. Эшкә хатта шәптәр. Прямо ныҡ шәп эшләйҙәр алар. Вообще молодцы. И что самое главное, качественно эшләйҙәр, а не тяп-ляп. Вот так вот. Мин, короче, эш бөттө тип йөрөгән булам. Еще ведь өйҙөң тышын обшивать кәрәк, дуҫтар. Еще терраса эшләр кәрәк. И вообще будет конфетка, а не дом. Уныһын уже икенсе аҙнала башлайҙар инде. Альфир немножко подлечится, потому что у него от тяжелой работы уже суставы болят, представляете? Альфир, пока! Ну что, вы довольны домом? Ай, Альфир молодец та. Ярай беҙҙең Альфир бар. Evet. Ну. Почти 2% эште Альфирға бара беҙҙең. Итак, короче, дуҫтар, я хочу рассказать про свое обучение. Күптәр белмәйҙәр, кстати, оказывается, что я-то начала свое обучение, дуҫтар, по блогингу. Прикиньте, мин бер генә прогрев һалғайным, обучение алсам, ребят. И уже почти 200 кеше һатып алды бер көн эсендә. Представляете ме? Так что поторопитесь, иначе останетесь без моего обучения. Бер ссылка ҡалдырам, прямо ҡойма эргәһендә. Шунда инәһегеҙ ҙә и обучение тураһында бөтөн информация унда бар. Обучение была онлайн созвоны, офлайн встречи минең менән. Вот. И созвон с психологом буласаҡ. Кстати, психолог очень мощный такой. Күп кешеләрҙе өйрәткән, не боятся камеры. Прикиньте. Я как учитель с большим стажем буду проверять вашу домашку. И, конечно же, будет обратная связь от всех экспертов. И все это всего за 5000. Представляете ме? Ҡайҙа күргәнегеҙ бар шундай обучение за 5000? Бер ҡайҙа ла юҡ ундай обучение, тем более от меня, от гуру блогеров. Короче, за 4 года, сколько я опыта набрала, вышел опытом, да, буду вам передавать шул обучение. Ссылка в телеграм аҫта. Ҡойма эргәһендә. Едем поздравлять свекровь с Днем Матери. Все уже поздравили давным-давно, а мы только едем. Потому что времени не было ехать. И маму мою тоже не поздравили, Альберт. Әсәй уже түҙмәй бөгөн звонить итә ине. Почему меня не поздравляете тип? Аптырайым кешеләргә, дуҫтар, которые обижаются, когда их не поздравляешь с каким-нибудь праздником. Они праздник с 8 марта не поздравили. А что не поздравили с Новым годом? А что не поздравили там с Днем матери? А что не поздравили с Днем учителя? Меня, допустим, вообще абсолютно все дни одинаковые, и мин больно-то праздниктарға вообще внимание обращать итмәйем. Но мин бына үҙемдең тыуған көнөн, честно говоря, яратмайым. А бына Альберт бит, Альбертҡа тыуған көн үткәрмәһәң, ул үпкәләй. Представляете ме? Один раз дошло до того, әйтә, миңә әйтә, тыуған көндө үткәрәбеҙме тип. Мин әйтәм, юҡ, тыуған көнөңдө былтыр үткәрҙек тием, ҡунаҡ йыйҙыҡ бит инде, мин әйтәм, үткәрмәйек тием, быйыл тием тием. Он так обиделся на меня. Йыл да һин минең тыуған көндө үткәрмәйһең ти. Вот инде каждый год әйтәһең икенсе йыл и үткәрмәйһең. Тегеләй былай. Короче, начал обижаться ведь инде миңә. Шунан мин тоттом да специально. У меня-то ведь стористар сохранены архивта. И Альбертҡа күрһәттем. Бына ҡара, мин әйтәм, һинең тыуған көндәреңде йыл да үткәрҙек беҙ, мин әйтәм. Еще күп итеп кеше саҡырып, грандиозный праздниктар үткәр эшләнек. Шунда аптырайым, балалар һымаҡ теге, балаларың тыуған көнөн үткәрмәһәң үпкәләйҙәр бит. Вот точно шуның һымаҡ. Опять не правильно. Опять мин крайний тип. Ул вообще теге бынау ободокты алғайным бит инде новогодний настроение булһын тип. Типа ул ободокта теге елкалар не, присобачены. Нифига ул елкаларға оҡшамаған. Такое ощущение, что я какой-то теге не, кузнечик толстый. Слушай, да, ҡарағыҙ, толстый кузнечик. Итак, следующая остановка — деревня Новокулево, ҡәйнәмдәрҙең йорто. Хәҙер бүләк бүләк итәбеҙ ҙә, тиҙ генә сәй эсәбеҙ ҙә, ҡайтып китәбеҙ. Потому что уже һуңға ҡалдыҡ, блин. Оста, ҡуй беҙ килгәнгә свет һүндерҙеләрме шул? Папа трусыла йөрөп ята. Абығыҙ. Ярай инмәй торабыҙ. С Новым годом тип килеп инһәк. Улар уже йоҡлап ятҡандар. Әле иртә бит әле йоҡларға. Өс малай үҫтерҙем әйтәм, кешеләрен күрәм бит инде поздравь. Береһе лә поздравить итмәне. Әйттем бит, әйттем бит, дуҫтар, әйттем бит, что ҡәйнәм шулай әйтәсәк тип. Беҙ ана шулай тип әйтерегеҙ белдек тә шуға һуң булһа ла килеп еттек, подарок алып. Бына мам, бүләк. Я, вот это, ни генә, кәрәк тә бүләк. Ул День материға и яңы йылға. Кружкалар. Сәй кәрәк тә. Һа, бына тарелка. Бына мешочек һалғандар. Тарелкалар гел кәрәк тә. Үҙем ҡарап йөрөйөм әле, второй малар мине. Второй булманы, алыр инем, второй юҡ тинеләр. Йәнә яңы йылға второй әперермен. Әле бит яңы йылға ла шул тине. Һин дә, һин дә бирәм мин бит. А ҡайҙа минең бүләк? Минең бүләк юҡ тием. Ҡайтҡанығыҙҙы белмәнем. Короче, дуҫтар, ҡәйнәм менән ҡайным әйтте, беҙ йоҡлай алмайбыҙ ти. Көн дә сәғәт 3-тә торабыҙ ҙа ти, төнөн сәй эсәбеҙ ти, йөрөйбөҙ, кино ҡарап башлайбыҙ ти, йоҡо юҡ ти инде. Ә нисәлә ятағыҙ тип Альберт һорағайны, киске 8-ҙә ятабыҙ ти. Юҡ, алда, һигеҙҙә ятабыҙ тимәнем дә. Нисәлә ятағыҙ? Нисәлә ятағыҙ? Туғыҙҙа? Юҡ, 11-нсе ярты. 11-нсе. Тороп телевизор һүндерәм әле. Кем бигерәк алда. Ҡәйнәм постоянно мине алдаҡсы ти. Алдаҡсы инде ул. Барып тороп килергә. Мин әле кенә арттырам, бер нисә сәғәткә генә. I feel the fire, I feel the fire right when I look at you. I feel my desire, feel my desire. You got me hooked on you. Feel the fire, burning desire. Give me love, not a fantasy. Feel the fire, burning desire. You and me, come on, set me free. Короче, туҡтаныҡ Пятерочкаға. Ни өсөн мин һеҙгә бында сторис төшөрәм? Хочу күрһәтергә теге беҙҙең охранник Пятерочкины, который подписчиктар бөтәһе лә яҙып бөткәндәр. Типа, нишләп шул бахыр бесәйҙе һеҙ ашатмайһығыҙ тип. Был бесәй до такой степени һимеҙ, һеҙ күрмәйһегеҙме? Нимә ул ҙур и һимеҙ. Уны бөтөн Пятерочканың сотрудниктары ашаталар. Потому что Пятерочкала нимәкәй иҫкергән или там боҙолған сығаралар ҙа был бесәйгә ашаталар. Представляете ме? Скажите, пожалуйста, моим подписчикам, господин Кот, вы довольны своей жизнью? Вас хорошо кормят? А? А? Хорошо, да? Вот, да. Скажите, вы хорошо питаетесь? Вас не Нет. А итте ҡайҙа ҡуйған? Я бына картамны һәм уны төшөрәм инде. А, бесәйҙәр инеп ашап сыҡҡандар. Ялған инде. Беҙҙең бесәйҙәр яраталар инде местный. Беҙҙең А, май, үҙҙәрен то минең ашай. майҙар. То минең аларҙың үҙҙәрен ашайым тип. С Новым годом! Трэш. А у меня для тебя подарок есть. Да ты что? Сегодня же День матери. День матери? День матери давно прошел. Оста! Был нимә ул? Это гость, чтобы тебе спать не было одиноко. Офигеть! Я думала, тебе понравится. Понравился очень. Конечно, мине йәлләгән Азалия, потому что бит инде мин бер үҙем йоҡлайым, Альберт залда йоҡлай, Азалия үҙенең бүлмәһендә. И миңә гусь алып биргәндәр, чтобы мне было не скучно и грустно. Ой, блин, был нәмәкәй упаковка ятҡанда мин весь күренеп ята. Минең башы, блин. Что купила? Покажи-ка. Короче, бына дуҫтар, Азалия алған үҙенә ошондай ботинки, карила бар ти. И самое главное, дуҫтар, аның эсендә бар шерсть. Или нимә була? Йөн бар. Дай мне внутри показать людям, что они теплые. Потому что беҙ күп магазиндарҙа эҙләнек, дуҫтар. Бөтә обувь Еврозима. Бына был единственный, бына йылы, беҙҙең ҡышҡа предназначенный. Офигеть, какая шапочка. Ну, Алисаля, ты двигаешься, я не успею снимать. Дай-ка. Ҡайҙа? Пампушка, блин, такая красивая шапочка. Дашь поносить? Нет, это мое. Опять шунда куртка алған, что ли? Ә юҡ, был оҙонораҡ. Наконец-то аппаҡ кейем алған үҙенә. А то ведь инде ҡап-ҡара итеп кейенеп тик йөрөй Азалия. Посмотри, светофор ходячий. Светофор и то лучше. А то ҡап-ҡара итеп готтар һымаҡ кейенә. Ҡара шапка, ҡара куртка, ҡара ботинка, весь кейеме ҡап-ҡара. Какой-то бер пессимистический, ҡара болотский погода һымаҡ йөрөй. Теге мрачный булып. Сама такая.